Tha an t-àm ann a-nis airson Fìrinn no Flan. Mura h-eil cuimhne agaibh mar a tha seo ag obair, seo mar a tha e ag obair. Chì sibh gu bheil cuibhle an seo agus tha ar n-aodainn air a' chuibhle. Feumaidh sinn an cuibhle a thionndadh mar seo. Taghaidh a' chuibhle presenter agus feumaidh iadsan ceist a fhreagairt. Ma gheibh iad a' cheist ceàrr, thèid am flanadh. Ceart ma-thà, an t-àm ann faighinn a-mach cò bhios a' cluich Fìrinn no Flan. Ellen! An t-àm ann airson Fìrinn no Flan! Fìrinn. No flan. Ceart ma-thà, Ellen, tha a' chuibhle thusa leis an seanchas seo de cheist airson Fìrinn no Flan. Dè an aois a bhios Becca againne ann an 2074? Ann an 2074, Còig, ceithir, bidh Becca 83! Trì, dhà, aon. Cha bhi. Cha bhi, na. Bidh mi 77. Tha mi duilich, Ellen, ach tha seo a' ciallachadh gu bheil thusa a' faighinn flan. Dall ort, Becca. Chan eil na duilich. Cuiridh mi a-steach an ceòl. Thèid thu fhèin, Ellen, ciamar a tha thu a' faireachdainn? Ò, 's fìor thoil leam uachdar. Chan eil uachdar air a bhith agam an ùine mhòr agus cho toilichte gu bheil e air. Tapadh leat, Ellen, airson a bhith a' cluich Fìrinn no Flan.